Sei ni unplanned koi ta dap the. Peitingga tu fresh swmei. Sei kai tabui tapu guay koi tak the. Kina kamei ni. I'm all about words, but it sounds like you're envisioning an instrumental piece that truly captures a calm, beachy ambience. Since this one's not about lyrics, I'd suggest imagining soft finger picking on a sun-soaked guitar. Good morning. Ong ching tang the tau. We're going to enter inside. This is Phaidinga Garden, Awangching. ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ꯫ Kaidan ngang khon de, no entry. Awangching Phaidinga. Video de. Na sa tu. San. To hamo. One, two, three, one. 16 ta, 16. Tatu, tatu, tatu. One, two, three. Se, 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 se. Hei bam ke wa yu hei ni sian na tu nu. Oh, hei ni sian na tu di sa. Ho ti kam ngai ma. Nang lo re ki. Hello, Awangching khou. Ki thau na. Ui. Hi. Than ni kau tu si. Hi. Mini ru ni ta. 10 minutes khang guatna ta pat han de khou ta. Come on. Nungai dai. Nungai mlu ni guay lia. Sadu, nai nai. Sadu boy. Thak tu da. Ai ngam mak khe. Vlog swmeipu. Kakaipou ngam mak khe sarama. Luai he da. Kaguay bam the mei ha paddles khou. Tang paddles khou kaguay na ta bam the. Hei thau de kaning num khe. Khatni kaguay bam de, kanei nei kaguay bam de. Nei rui dung the. Nei nei. Kumna hei view hei hawai si e. Wow, mountain tu. Mang guay ta. Tai ni me sw ka hu tha ka. 10 minutes kaguay luaina taw pat dam the. Hei gay kum sw bam tei ka bu sw gay ma, hei gay se hei dak lang na, mei lak. Tei guay ni. Abu hei, hei kap tau lang. Hello. Tau kalung khou gu tangna. Hei mam the. The white one is my youngest sister, and the other one is the one up of me. And this is the view inside Awangching Pharinga Garden. This is a restaurant, and you can also go from that way. The view is so beautiful. If you go this side, there is a water park where you can even ride, like, a boat inside. It's very interesting. That's it. Next time you can meet. This is just opposite to the side of the main road, so it's very fine. Whoever want to come. Look at this view. It's so beautiful. Hi, hi. Hi. Look at the view of Phaidinga Awangching. See. So beautiful. Hello. Hi. Sai tiap ni mei sin ni. This is the view. Thak pat dap the. Last round. Tat kuay la ro. Han dap na. Ryanra sida. Piru ta phak ku tang the. Ha. Thamei ku zar kho. Nang patang ni sabo. Gate ta bam ta. Hei rom nang sa ri ne. Kam kap ni sa kap thu. Stand like this. Now dance. Yellow umbrella. Thau khou giang kau lam tha lang. Tui sap la cha. Pi nungai dai. Nungai thai, ni kin nam thap. Roi. Zat ngan ni. Wong sing, bye bye. Sorry, good, kin nam gai tin. Today we haven't slept properly. Niw zip suri zip mang tat mei dan ra si a. Tat sin sang am kha. Nam de nam za lou mei ta zau sui na zau lou thong. Ani ni mei khang sing ting han de se. Tan na bum gai ke tat na bum gai tam the ga na. Zau lou lou thong. Ta tu kai han dap ni the mang gai thu. Bye bye.